Non Parry sy yma o Clwyd, neu o Glwyd. Dwi ddim yn gwybod, dyn ni ddim yn treiglo yn Clwyd. Na i jyst ddechrau ar y cwestiwn yma. Beth yw bad habits Emma a Rachel? Wel, mae Emma'n really fler, a mae Rachel yn rhy daclus. Both annoying. A dwi rola yn y canol. So fi di'r gorau. Oh, no. Hoff pizza topping. Ooh, wel. Dwi'n licio mushrooms. Dwi'n gwybod bod hwnna'n swnio'n boring ac yn bit, come on, where's the pepperoni? Ond dwi yn licio mushroom pizza. Dwi yn licio pepperoni. Os bys ni'n cael 3 topping, it would be mushroom, pepperoni. Oh, hang on, na. Mushroom, tuna, anchovy. I like it quite fishy. Be yw'r peth gorau am Glwyd? Dwi'n really licio acen ni. Dwi'n meddwl bod gennym ni'r acen gorau yng Nghymru. Never let it be said. Pan nes i symud i fyw yn Gaerdydd, nathon nhw ddeutho fi stopio siarad mor Clwyd. I mean, what? How rude. How rude. Be sy'n neud i ti wenu? I mean, sy'n ni'n gallu deud y plant, ond dwi'n mynd i ddeud shoes. Beth wyt ti fwyaf ofn? Dwi'n mynd i ddeud y tywyllwch. Mae gennym ni ieir a mae rai fi fynd draw i gwylod yr cae i cae'r ieir. A it just gets a bit creepy. Mae wastad yn teimlo fel bod rhywun yn dilyn fi. Falle bod na. The go-to dance move. Running man. Eitha impressive. Dim pawb sy'n gallu neud o. Dwi hefyd yn gallu neud y moonwalk, but that's not my go-to. He neu goffi? Coffee, please. Ond erbyn hyn dwi'n cymryd decaf, achos dwi'n mynd chydig bach gormod fel yna, ond dwi'n newydd cael chydig bach o the real stuff, which is pam dwi'n ateb y cwestiwn yma mor fast. Pwy yw dy westau breuddwydiol ar dy podlediad? Dwi'n mynd i ddeud Lisa Angharad, because mae hi yn right laugh, a mae hi'n really positive, a dwi'n meddwl bys ni gyd yn gallu dysgu lot gan Lisa. Yr emoji rwyt ti'n defnyddio fwyaf, yr un yma. I think it covers lot. Mae fel, cute, highlight. Dwi'n yn gwybod, neu, covers a lot. App cynta ti'n edrych arno yn y bore, Instagram. A dwi'n trio peidio, cos dwi wedi deud yn hun, paid yn neud yn anon, mae'n depressing, cos mae pawb yn cael lot fwy o hwyl na ti, ond dwi dal yn neud o. Oh well. Beth oedd dy swydd gyntaf? Dwi'n meddwl o'n i'n waitress yn gyntaf, rola ar y prom yn Rhyl, yn neud burgers a chips. O'n i'n really smelly. Really smelly. Ond oedd lot o hogia fit yn mynd heibio, so not all bad. Cyngerdd cyntaf est i. Dwi'n meddwl, Take That oedd yr un cyntaf fi fynd i Roland Manceinion. Awesome. Dyn ni hefyd hefo'r un choreographer, Take That. Just drop in that big clanger ar y llawr. Gwna dy acen clwyddaidd gorau. All right, how's it going? What's going on? Ti'n mynd i'r ysgol fori o what? What's going on? It's not very good. Dwi'n yn gwybod be i ddeud, really. I mean, dwi'n meddwl bod popeth dwi'n deud yn eitha Clwydi. Lle est ti'r ysgol a be oedd dy hoff bwnc? That's quite Clwyd. Lish i fynd i ysgol Glan Clwyd. Now, doesn't get more Clwyd na ysgol Glan Clwyd. Yes! A beth oedd dy hoff bwnc? Fy hoff bwnc yn ysgol Glan Clwyd oedd celf. Oh, mae mwy. Beth yw dy hoff gan Gymraeg? Oh. Dwi'n licio uno cydio tanio gan Tsunami. Love. Oh, ar un ola. Oes gen ti dalent gydd? Dwi'n meddwl bod gen i fi talent, like, not gydd. Dwi'n gallu gwneud y thing ma hefo llygyd fi, lle dwi'n sort of symud un i'r ochr, angon. Dwi ddim yn meddwl bod hwn yn dalent, a falle fyddwch chi ddim even yn gallu gweld o. So dwi'n mynd fel na, a wedyn symud un i'r canol, a wedyn un i'r ochr, a un i'r canol, a un i'r ochr eto. But is that a talent? Falle bod o'n well na canu fi, who knows? A dyna ni, y diwedd. Diolch. Cari chi Clwyd.